Bazeia ba monitorizasaun organizasaun sosiedade sivíl Habada ba prosesu rekrutamentu kadetes foun PNTL 2025, deteta mosu irregularidade iha laran. Tersa-feira ne'e, Diretór Ezekutivu organizasaun Hali ba Dame, Abel Amaral informa, Habada deteta iha irregularidade balun iha prosesu rekrutamentu refere, liuliu kona-ba idade nian. Tanba tuir sira-nia monitorizasaun nota, kandidatu balun foin idade 17, no balun falin liu ona 23 maibé halo sira pasa. Prodús sistema kuota ne'ebé determina hanesan tuirmai. Ida, 20% ba PNTL nia oan sira. Segundu, 20% ba veteranu nia oan sira. Tuirmai fali, 20% ba feto sira, no 40% ba públiku em geral. Enkuantu desizaun atu promove diversidade no rekoñesimentu, modelu ne'e hamosu preokupasaun públiku kona-ba justisa, nepotizmu no diskriminasaun, liuliu tanba kuota sira bazeia ba família, idade 18 to'o 23, no restrisaun sira estadu sivíl nian, no modelu alokasaun sekuénsia sira. Ho ida-ne'e, risku xave sira ne'ebé organizasaun Habada identifika hanesan tuirmai. Ida, estragu konfiansa públiku nian, husi persesaun sira kona-ba família, kona-ba polísia família nian. Rua, dezafiu legál sira ka kritériu restritivu sira. Tolu, posivel diminuisaun iha kualidade kandidatu nian bainhira aplikante sira ho pontuasaun aas liu esklui tuir sekuénsia kuota nian. Vulnerabilidade no irregularidade iha dokumentus no verifikasaun. Maske nune'e, Habada mós identifika oportunidade sira hanesan kuota espesiál ba feto hodi promove di'ak liután igualdade jéneru, fó onra ba veteranu sira no hasa'e transparénsia bainhira prosesu sira aplika ho forma efetivu. Nune'e, Habada fó rekomendasaun prioridade sira hanesan tuirmai. Ida, ba Ministériu Interiór no Komandante Jerál PNTL tenke klarifika ba públiku kona-ba objetivu kuota nian, kritériu méritu liuhusi deklarasaun ofisiál sira. Rua, Komisaun Rekrutamentu publika dadus rekrutamentu agregadu iha kada etapa. Tolu, Ministériu Interiór nomeia observadór independente sira, hanesan PDHJ no sosiedade sivíl, atu monitoriza no fó sai kona-ba prosesu rekrutamentu nian. Haat, Ministériu Interiór no Komandu Jerál halo reforma kona-ba alokasaun kuota hodi asegura proporsionalidade no limite sira pontuasaun mínimu. Hanoin, rekrutamentu ne'e nesesáriu, nesesáriu ba Estadu. Maibé kuota ne'ebé maka fahe ba 20% ba ida-ne'e, 20% ba ida seluk, ida-ne'e ita hatudu ona diskriminasaun ba oportunidade ne'ebé ba timoroan hotu. Tuir loloos ne'e ida-ne'e labele aplika. Tanba ita hotu hatene katak Estadu ida-ne'e ne'e Estadu de direitu demokrátiku. Entaun ema hotu-hotu tenke fó prioridade ne'ebé hanesan. Kuotasaun bele iha maibé la'ós nia tempu ida agora. Tanba ita hakarak PNTL instituisaun ida ne'ebé maka atu eleva ninia servisu tomak ho profisionalidade, no mós ho transparénsia no akontabilidade. Entaun ita hakarak hatuur instituisaun ida ne'ebé ke mais kredivel, atu hasa'e konfiansa komunidade maka'as liu, entaun ita tenke limita tiha, ka elimina tiha rekrutamentu ne'ebé maka halo kuotasaun sira-ne'e. Ami hanoin hanesan. Tuir monitorizasaun ne'ebé mak iha horisehik ka horibainrua, katak iha mosu irregularidade ruma ne'ebé maka mosu durante foti formuláriu. I tuir monitorizasaun ne'ebé mak iha, iha ne'ebá hatudu katak iha ema balu, kandidatu balu, ne'ebé mak idade foin 17, mós balu liu ona 23, maibé nia mós hetan formuláriu. Ne'ebé iha ne'e informasaun ne'ebé mak fó sai ne'e ne'e husi iha komisaun nia laran, ne'ebé ita husu ba sira ne'ebé maka fó sai ona informasaun ne'e ne'e ita labele taka. Tenke hato'o keixa formál ba iha komisaun revizaun ba iha rekrutamentu ne'e. Atu nune'e sira bele toma responsabilidade, atu nune'e ministru no komandante jerál bele halo intervensaun imediata. Ida seluk maka atu evita irregularidade mosu durante rekrutamentu no mós fahe formuláriu. Ami hanoin tenke iha avaliasaun husi komisaun júri ka ekipa júri, atu nune'e sira bele hatene katak durante rekrutamentu prosesu ne'e la'o ona oinsá. Atu nune'e evita lamentasoens husi públiku. Hatán ba preokupasaun ne'e, portavós Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL tinan 2025, Superintendente Polísia António da Luz hateten, dezde loke vaga to'o ohin loron, komisaun seidauk simu informasaun ka keixa ruma kona-ba mosu irregularidade iha prosesu rekrutamentu refere. Mas prosesu hotu-hotu hanesan de'it. La'ós tama polísia nia oan otomatis tama, lae. La'ós tama veteranu nia oan otomatis tama. Prosesu hotu-hotu hanesan. Sé mak iha kompeténsia, nia liu. Tanba ne'e mak husu ba hotu-hotu tenke esforsu. Komisaun sei la halo diskriminasaun, la iha favoritizasaun, katak la fó importánsia ba ida de'it, tanba hotu-hotu sidadaun Timor. Prosesu hotu hanesan. Tanba ne'e mak husu ba kandidatu sira atu prepara an. Dala ida tan ha'u repete, atu polísia nia oan, atu veteranu nia oan, prosesu hotu-hotu hanesan de'it. Sé maka iha kapasidade, nia liu. Tanba sistema hotu-hotu, sistema eliminatóriu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak sai ba públiku, atu bele hatene iha prosesu ida-ne'e. Ne'ebé komisaun sei servisu ho neutralidade. La haree ba A, la haree ba B, hotu-hotu hanesan. Sé mak iha kapasidade, bá. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak fó sai iha biban ida-ne'e. Ami to'o agora seidauk simu reklamasaun ruma husi kandidatu sira rasik. Loos duni balu telefone atu husu klarifikasaun de'it kona-ba kritériu ida kona-ba alturas nian. Maibé ami esplika ba sira, sira ba inan-aman sira komprende. Maibé atu mai direta halo reklamasaun, seidauk iha. Ne'ebé karik iha, bele hato'o, ida-ne'e mak prosedimentu. Husi komisaun, sei la halo, sei sosiu buat ne'e mak hakerek iha diploma ministeriál númeru 17 2025. Ya, ne'e prosesu inísiu. Prosesu inísiu, dala ruma iha sira, iha munisípiu sira dala ruma falla. Maibé dokumentu sira-ne'e sei mai halo selesaun prova dokumentál ne'e iha sekretariadu. Sei halo selesaun fila fali, sei cek fila fali. Ne'e sekretariadu ninia servisu mak atu bele halo cross check. Depois hotu tiha, simu hotu husi munisípiu sira, sei publika. Dala ruma sira bele hatama. Mas to'o ikus dala ruma sira bele la aptu tanba iha prova dokumentál. Portantu, Habada mak organizasaun sosiedade sivíl ne'ebé hala'o misaun halo monitorizasaun no avaliasaun ba prosesu rekrutamentu ajente foun Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025, ne'ebé regula husi diploma ministeriál númeru 17/2025, iha loron 25 fulan Juni ne'e. Reportajen Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.